Jadi, titel tu ndak ka ditanyo malaikat di dalam kubur. Ya kan? Jadi, saya ajak anak-anak saya, ibu muda, ibu-ibu nan umua 50 ka bawah tu anak ambo tu. Itu kan ibu produktif baru tu, bisa aja baranak tu. Iya kan? Jangan sia-siakan pendidikan anak mengenai agama. Anak yang pandai agama akan jadi mutiara indah dalam kehidupan ibu, dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, ka kida jalan ka Biaro. Tarimo kasih, apak-apak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan sadonyo masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Wa qala aidan, Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Wa fi ayatin ukhra, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha, wa hum la yuzlamun." Sadaqallahul azim. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala An-Nur. Yang kita muliakan, Ustadz Pimpinan TPQ beserta ustadz ustazah yang mengabdikan diri untuk mendidik anak-anak kita tilawah Al-Quran. Mudah-mudahan salah satu dari anak kita dari Kapa ini nanti menjadi imam pula di Masjid Arab. Apakah itu mungkin? Mungkin. Ada anak kita itu dari Solok, nama kecamatannya Pantai Cermin, namo nagarinyo Surian. Itu kini jadi imam di Dubai. Urang Solok. Iya kan? Bara gajinyo sabulan? 3,5 miliar pitih awak. Kok dibalian ka sawit bara kilo tu. Jadi, orang yang pandai membaca Al-Quran, orang yang mendalami baca Al-Quran, orang yang mengatur dirinya dengan perintah Al-Quran, walaupun dia tidak PNS, yang akan menggajinya Allah. Jadi, ambo gembira nan mandanga tadi paparan dari Ketua TPQ, yang bersemangat. Kalau semua kita bersinergi menyokong ini, ndak ada yang tidak bisa. Jadi, yang pertama sekali harus kita kokohkan persaudaraan. Di kapa ko lai ndak co iduik alu kincia iduik urang? Lai tahu ibu kincia? Ado nan diputa jo aia tu, ah. Nah. Ambo maso ketek disuruah dek urang gaek, lah sudah padinyo jamua, di ang antaan jamua ko ka kincia yo. Iya kan? Alah diantaan jamua tu ka sinan. Lah sapakan dijapuik. Alah jadi bareh padi tadi, Kak, alun lai. Iya kan? Ah, kenapa lamo na padi jadi bareh? Alu kincia tu bunyi kareh, pi karajo ndak amuah saiyo sakato. Nyo ciek ka ateh, ciek ka bawah. Kutangkang. Kutangkang. Jadi, karano ciek ka ateh, ciek ka bawah tu, lamo padi jadi bareh. Jadi, kalau masyarakat Kapa ko, dunsanak ambo nan siko, ingin anak-anak awak maju dalam mambaca Al-Quran, iduik kito harus sarupo mato garagaji. Ya kan? Garagaji lai tahu ibu? Kalau di kampuang ambo, arik namonyo. Arik. Mato garagaji tu, Bapak Ibu, indak luruih. Bengkok tu. Nah. Kalau kito liek sapinteh lalu, ndak ado nan ka manjadi dinyo doh. Tagak se ndak luruih. Tapi dek nyo basamo-samo taruih, pulang pai nyo mambawa kaputusan. Tanyolah jo tukang parabot ko. Iya kan? Ndak ado kayu nan tak putuih di garagaji tu. Banio, marantiah, kayu surian, basi putuih. Kenapa? Nyo saiyo sakato. Jadi, urang Islam di siko jan sarupo duo mato. Bu, mato ibu badakekan ndak nan suok jo nan kida? A nan mambatehi? Iduang. Tapi lai mato ko saiyo? Indak, kalau takantuak mato kida, lai namuah mato suok bajago. Aden takantuak yo, lalok den sabanta yo, cak. Lai namuah tu nyo. Cubo lalok ang, den lalok lah, cak. Jadi, kalau masyarakat ini ka bukik indak samo mandaki, ka lurah indak samo manurun, maka semuanya akan sulit diwujudkan. Tapi sabanta ko ambo caliak, untuak bainfak sajo, itu samo jo urang Pariaman. Basidoncek, banyak dapek. Iya kan? Ba mangkonyo mintak dek pangurus infak, apamnyo lah ibu makan. Iya kan? Jan makan apam se namuah bainfak pancikik. Lai tadanga dek apak tu? Tu, iya kan? Jadi makanan nan kitangahan urang ko, pamanciang pitih awak ko, jan kalamaan se makan. Iya kan? Tapi itu garah ambo tu. Iya kan? Ndak sabananyo. Ibu-ibu, bapak-bapak berinfak, bersedekah dari lubuk hati. Apa kata Allah dalam ayat tadi? "Man jaa bil hasanah." Barang siapa yang datang membawa kebaikan. Infak nan kito agiahan ka TPQ untuak mambangun loteng ko, untuang ari ndak ujan ko, Bu. Kalau ujan ndak tadanga ambo ngecek ko doh. Sabab samo jo rumah tabaka, ndak ado lotengnyo lah tu. Iya kan? Jadi kalau ujan ari heboh ko. Ah, untuang ari paneh. Mudah-mudahan pitih tu bisa mambuek platform, bisa pitih tu maambiah kaco, bisa manyalasaian bangun masalah dan tempat beruduk. Itu akan jadi sadakah jariah. Sampai bersatu tulang kita dengan tanah, pahalanya akan mengalir. Pahalo se dapek awak bainfak ko, Pak Ustaz? Ndak, pitih tu nyo ganti baliak. Caliak di ibu 2-3 ari ko, ado se pitih dapek di ibu. Kok lai manjua sawit? Ya kan? Nan maagiah sawit babuah sia? Allah. Jadi Allah mangganti baliak. Pas kito sudah bazakah tu, arago sawit ko naiak. Ambo doaan baitu andaknyo. Ya Allah, rato-rato urang Pasaman ko nyo baladang sawit, ya Allah. Mahakanlah sawit tu taruih. Kok maha na minyak kami bali, pitih lai dapek lo, ya Allah. Ambo baitu nasihat ambo ka urang rumah, Bu. Da, maha na lado kini, basyukurlah, kan baruntuang urang tani tu, kecek. Iyo ndak? Ha. Di awak kan lai lo dapek pitih pambali lado nan maha tu, cek. Iya kan? Kalau tabali di awak ndak maha tu. Sadangkan oto nan maha, lai nyo bali je dek urang, walaupun bautang. Iyo ndak? Ha, itu kaum muslimin. Iya kan? Tali, apo lai lado. Ibu, bapak, jadi sadakah, infak itu diganti oleh Allah tu pitih baliak di sampiang diagiah pahalo. Paliang ketek bara? Dalam ayat tadi, kalau awak babuek nan baiak, ciek dibuek, 10 baleh. Ha, tapi kalau talonsong awak babuek nan buruak, fala yujza illa mislaha. Ndak diagiah dek Allah balasannyo kecuali samo jo nan kito lakukan. Kalau kato ciek babuek doso, awak dosonyo ciek lo. Tapi kalau ciek babuek pahalo, paliang ketek balasannyo 10. Wa hum la yuzlamun. Allah ndak maniayo. Kito agiah contoh yo. Beko kito kaikan jo Isra Mi'raj. Ba mangko ambo dahuluan iko. Sesuatu pakarjaan nan barek, kalau kito saiyo sakato, pasti nan barek tu jadi ringan. Mako kito ndak buliah bamusuah-musuahan, ndak buliah saliang mancurigai, ndak buliah baburuak sangko. Pitih nan awak kumpuan sabanta ko, iyo kalinyo pangunoan dek pangurus kasabananyo tu, eh. Lai ndak kanyo agiahan ka bininyo tu, eh. Ah, itu buruak sangko namonyo. Buruak sangko tu awak sansaro dulu, Bu. Tapi kalau awak baiak sangko, itu ati awak sanang. Ah, contohnyo, urang bacukua rambuik. Kami nan laki-laki ko kan taruih bacukua. Lah sudahnyo cukua di tukang cukua sadonyo tu, ah, tu nyo tilantangan kami di kurisi tu. Tu nyo ambiak pisau. Iya kan? Ah, sudah tu nyo bituan dagu awak ka ateh. Lai ado nan lari urang bacukua tu? Lai? Indak, nyo babaiak sangko. Kalau nyo baburuak sangko, ko ka nyo dabiah den dek tukang cukua ko mah. Rancak lari dek lai nyo kalua pisau ceh. Tapi urang nan bacukua tu takaloknyo. Badan kapalo mangalampai, mato tapiciang, muncuang tangango. Ah, pisau lakek siko tu. Tapi ndak ado nyo takuik, karano nyo yakin tukang cukua ko hanyo mambarasiahan bulu. Ndak ka mangarek urek lihia doh. Abara rancaknyo awak kalau babaiak sangko. Ya. Kalau awak suko buruak sangko, ah, kecek ibu mancaliak apam ko, nyo kan sirah kuahnyo dari saka kan. Lai ndak nyo campua jo ka jamban. Awak buruak sangko sakali, ndak jadi tamakan. Iya kan? Tapi apak-apak, jan talampau babaiak sangko. Ado kawan apak samo sekolah. Apak ka pai baraja ka Amerika dari tampek karajo. Ah, kecek apak ka kawan ko, awak kan bakawan sajak ketek. Den pataruahan bininyo ken ko siang malam jo ang yo. Sabab den satahun ka bajalan nak. Jan. Nyo larian dek buruang ka ateh kayu beko. Ya kan? Ndak buliah bini dipataruahan ka kawan tu. Ini ibu-ibu. Lai tadanga dek apak tu. Awak dek babaiak sangko bana. Jadi, harus ditimbang, diparatikan, nan alua, nan patuik. Bu, ado minantu Nabi Ali bin Abi Thalib. Sia bininyo ka? Fatimah Az-Zahra. Ah, minantu Nabi Ali ko miskin, Pak. Ado minantu Nabi kayo, namonyo Utsman bin Affan. Jadi minantu Nabi ado nan kayo, ado nan miskin. Babeda sayang baliau? Eh, ndak. Nan miskin ko ado lo kalabiahannyo, nan kayo ko ado kalabiahannyo. Kalau urang Pasaman, kalau lai kayo minantunyo, Sutan Palindih je. Ah, kalau lah bansaik, setan ni bilih je. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Iyo bitu. Ah, lain dah. Ya kan? Jadi Nabi samo sasayangnyo ka minantu tu. Suatu kali istrinyo sakik, Ibu Fatimah ko, ndak ado nan taraguak makanan dinyo. Diak, kalau balaruik-laruik co iko, abih badan biko. Keceklah ka abang, a nan ka lamak di dinda. Ibu-ibu wirid Yasin ko kalau damam, lai nyo tanyo dek suami co itu? Lai. Ha. Untuak malinduangi suami ibu, lain salah. Ya kan? Walaupun ndak ado. Jadi ustaz tahu baso ibu tu barumah tanggo bahagia. Ya kan? Bia bacakak nak, tarumah jo suami ko jan diagiah tahu urang. Ya kan? Atu mangko urang pai baralek kini, Bu. Nan lai bapitih, nyo bali baju papa mama. Yo, sarupo baju suami jo istri. Ah, turun dari oto ko malakik ka tenda, nyo pacikan bau bininyo ko. Nampak dek awak bahagia na, di rumah cakak se mah. Jadi kita perlihatkan kita akur-akur saja. Bu, nan ka lamak di ambo buah kurma mudo, Bang. Pailah Ali mancari kurma mudo. Ibu lah cubo kurma mudo. Itu untuak urang hamil rancaknyo tu. Kiriman ka urang umrah. Di siko ndak ado itu, kurma masak tu. Baa kurma mudo tu, Ustaz? Nyo manih jo samo jo manggih. Manggih mudo kan manih jo. Manggih masak, kurma baitu lo. Ya kan? Dicari dek Ali ka pasa, ndak ado urang manjua. Taruih ka kabun-kabun, ndak ado nan babuah kurma. Taruih lo ka pasa baliak, di suduik pasa ado urang ciek manjua, tingga ciek lo lai. Arago ndak bisa ditawar, 1 rial. Ya kan? Sabananyo ndak maha tu doh, tapi dek ndak ado ko ha, ndak bisa miliah. Dikaluaan dompet dek Ali, Pak. Kiro karatu namo sajo ado di dalam. Ndak ado pitih salai juo. Taruih nyo pulang baliak. Lai ado kurma mudo, Bang? Lai, pitih pambali ndak ado. Ah, jualah kain ko aja. Dijualah kain ka Pasa Loak. Nan mambali kain tu dulu Rasulullah untuak anaknyo. Iya kan? Tajua sarial, dibaolah buah kurma mudo ko pulang. Tapi 100 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek tatungkuik di jalan, kalua darah dari muluiknyo, batuak-batuak, sasak angok. Darah tu busuak. Nak, tolong apak nak, banyak urang nan lalu tadi, dek apak busuak ko mungkin ndak amuah urang manolong. Ali ni urang taat. Nyo duduakan apak tu, nyo barasiahan darah tu. Sakik apak, Pak? Ambo sakik paru-paru, nak. Lai barubek apak? Jo a ka barubek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Ndak ado barubek doh, nak. Istri apak, sajak ambo pensiun, nyo usie dek istri ambo. Ado ndak urang Pasaman nan cak itu? Suami pensiun tu diusie dek. Ya kan? Kama badannyo ka nyo bawo, nyo lah gaek. Ya kan? Nah. Makan lai apak, Pak? Lah sapakan ndak makan ko, nak, tungko tambah lamah badan. A nan ka lamak di apak? Buah kurma mudo, nak. Lai ado dek Ali? Lai. Untuak sia? Untuak istrinyo. Nan bajua tadi kain. Kurma tu duo atau ciek? Ciek. Ha, ndak nyo uji keimanan dek Allah tu. Iya kan? A kato Ali, "Ya Allah, istri ambo sakik, pi nyo mudo baru. Urang ko sakik, pi lah gaek, badannyo lah lamah. Ya Allah, Ambo karek kurma ko, ya Allah, ambo agiahan ka gaek ko. Tolong sehatkan panyakik gaek ko, ya Allah. Mungkin nampak dek urang gaek ko, Ali ko macik kurma mudonyo kecek lo, nyo taragak jo itu. Iya kan? Nyo karek dek Ali. Makanlah, Pak. Nyo baco doa dek urang gaek tu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka. Pucuak kawa, pucuak sampelo, masuak nan tawa, kalua nan biso. Nyo makan kurma tu. Sabanta stop darah kalua di muluiknyo tu. Ndak ado nyo batuak darah. Tapi pucuak kawa, pucuak sampelo tu, tu ndak doa gaek tu, tu ambo sajo manambah tu mah. Beko salah paham lo beko. Kan? Malo ado doa pucuak kawa, pucuak sampelo. Ya kan? Lai ka talok dek Apak bajalan, Pak? Insya Allah, kato gaek. Ambo pulang lo yo, Pak. Istri ambo sakik lo di rumah. Apo kato gaek tu? Nak, pulanglah. Tapi nan sakarek tu lai, nak tagok tulang Apak, tinggalah untuak Apak. Kalau awak Ali, Pak? Jawablah, jan naniang sajo. Kalau awak Ali, Pak? Ah, mati se lah gaek. Lah den agiah sakarek, gaek mintak jo. Bini den sakik di rumah. Iko lo nyo nan taragak. Tapi Ali ni luar biasa. Itulah dari golongan anak-anak yang mulai masuk Islam. Ya Allah, saya berikan kepada orang tua ini. Sakit kan Engkau menyembuhkan, Allah. Kalau makan, Engkau yang mengenyangkan. Saya serahkan kepada Engkau, ya Allah. Nyo agiahan ka gaek tu. Baitu dimakan dek gaek tu, Bu, talok dinyo lari. Kecek urang Piaman, cigin je we lai. Ndak mancaliak-caliak ka balakang. Ali basanda di tonggak paga tu. Ya Allah, yang akan saya bawa pulang ndak ada lagi. Sedangkan yang saya jual tadi kain istri saya. Tapi saya yakin, ya Allah, Engkau akan membantu saya. Taseyok-seyok salah langkah Ali ko pulang. Iya kan? Kalau istrinyo urang kapa ko, iya kan? Lah jaleh kain den nan jua kalera tu, ndak ado nan bao pulang. Iya kan? Tapi dek istrinyo ko anak Rasulullah, ternyata Allah sudah menolongnya. Istrinya itu udah sembuh dan sudah duduk di kursi, lah pakai hand body. Katiaknyo lah pakai Rexona, harum. Ainyo lah mangecek dulu, "Bang, adinda bangga basuami abang. Dalam miskin, istri sakik, abang bisa mambantu urang." Urang gaek batuak darah tu kecek ayah, ayah tu Rasulullah. Itu bukan manusia, Bang, tapi malaikat yang menyamar menguji keimanan abang. Iya kan? Jadi, Bang, nyo kan lari yo, Bang. Iyo, nyo ka rumah awak ko. Manga? Mambawa ubek untuak ambo. Ah, ubeknyo kurma mudo, Bang. Baitu ambo makan, alhamdulillah, ambo nyo sehat kalau dek Allah, sarupo nan abang liek kini ko. Kini malaikat tu ado maninggakan oleh-oleh untuak abang. Apo tu, Diak? Ndak tahu ambo, babungkuih jo sapu tangan, talatak di ateh meja. Baa mangko ndak bacaliak, kecek Ali. Itu ndak ado hak ambo mancaliak, karano untuak abang. Bara lo jujur bini. Kok bini apak lah nyo kakeh malakik apak pulang. Ah, isinyo ko. Ya kan? Nyo caliak dek Ali kiro 10 buah dalimo. Ya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu yang menyumbang tadi 100.000 diganti oleh Allah 100 juta. Ya kan? Allah tidak mungkin janjinyo mukir. Ndak mungkin. Ya Allah, masuaklah jamaah ko ka dalam sarugo, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok, ya Allah. Di ma Ustaz tahu ado kami lalok? Ambo tinggi tagak. Ha. Bu, nan biaso ibu mandanga di YouTube kan? Kini datang Ustaz ko. Kalau Ustaz nan di YouTube tu ndak bisa ibu batanyo tu doh. Iya kan? Kini datangnyo, bisa ibu batanyo beko, a nan ka ibu tanyoan masalah kaji ko. Sabab ustaz ko datang ka tampek ibu. Nan biaso di YouTube, kini ustaz ko datang ka tampek awak, baadok-adokan jo awak, awak lalok, lai bataratik awak namo tu. Ndak bataratik namo tu doh. Iya kan? Ha. Lai tadanga dek ibu ambo ngecek tu? Jan lalok jo ndak? Tapi ambo ndak lo berang doh, Bu. Ndak bongih ambo doh. Bab itu, urang Minang ko pandai manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia ka sawah, baluik dapek. Sambia manuai, bilalang tabao. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, kantuak lapeh. Mudah-mudahan bapahalo jo nan lalok ko. Amin. Nah. Jadi, ambo doakan balipek gando rasaki ibu sudah mangalua nan nampak tadi. Baitu juo bapak. Bu, nanti setelah awak mati, ibu lai amuah mati? Lai? Lai amuah mati? Tu ka di Pasaman ko se taruih. Sarugo di ma? Ah, sarugo lah ambo bacoan ayatnyo tadi. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Inda sidratil muntaha. Indaha jannatul ma'wa." Sungguh Nabi melihat malaikat Jibril dengan rupanya yang asli, kali yang keduanya di Sidratil Muntaha. Indaha jannatul ma'wa. Di sampiang Sidratil Muntaha tu talatak sarugo tampek tingga. Jadi, di ma sarugo tu? Di Sidratil Muntaha. Langik nan kabara? Langik nan katujuah. Ah, sabagian awak ndak amuah mati, baa ka masuak sarugo. Ndak bisa pindah se dari Pasaman ko ka sarugo tu. Harus mati dulu. Diproses. Di kubua tu, aman ibu sarupo lalok tasintak pagi, lalok sanjo, ari lah kiamat se. Tapi sia nan bisa sarupo itu? Urang nan bisa manjawab pertanyaan malaikat. Alah tajawab pertanyaan malaikat ko, nyo tes baliak. Dari ma? Dari kapalo. "Idza utiya min qibali ra'sihi." Ibu lah sudah tigo pertanyaan tu mah, "Man rabbuka, man nabiyuka, man ima." Lah dapek di ibu jo apak sadonyo tu. Anyo tes baliak. Bah, nyo datangnyo dari kapalo. "Idza utiya min qibali ra'sihi." Ketika dia akan mentes dari kepala, apa kata amalnya di kepala itu? "Dafa'atut tilawatil Qur'an." Dia dibela oleh bacaan Al-Quran. Iya kan? Anak ibu-ibu nan hebatnyo mambaco Al-Quran, ndak jadi ibu diazab di kubua. Jadi ibu-ibu rusuahlah anak ndak bisa baco Quran, jan rusuah walau nyo ndak juara di sekolah. Biaso-biaso sajo di sekolah, jan berang lo ka inyo. Tapi sangaik rusuahlah kalau anak ndak pandai baco Quran. Anak nan baco Quran di dunia, awak nan di parantian malaikat maazab dalam kubua. Ndak rindu sarupo itu? Iyo. Ah, sudah tu, pindah ka tangannyo kecek Allah. "Idza utiya min qibali yadaihi." Mangko pindahlah malaikat tu ka mantes pertanyaan dari kedua tangan. Apa yang terjadi? "Dafa'ahus sadaqah." Dia dibela oleh sadakahnya. Jadi, tiok ari basadakahlah, Bu. Jan kini se. A nan patuik disadakahan. Ado sadakah nan tak mangaluan pitih, Ustaz? Ado, ado. Senyum. Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah. Kalau tersenyum engkau bertemu dengan temanmu, itu sedekah. Di ibu kalau basuo jo kawan, ha, jan bantuak harimau damam sajo. Ya kan? Ndak bapahalo awak. Ya. Alah ibu mancaliak harimau damam? Ambo carito urang lah tu nyo, ambo indak lah mancaliak. Tapi konotasinya ndak baik itu harimau damam tu. Ya kan? Nah. Jadi, ndak jadi nyo tanyo dek malaikat di tangan tu doh. Ah, kecek Allah, pindah ka kakinyo je. Idza utiya min qibali rijlaihi. Ketika malaikat akan menanya dari kedua kaki, dafa'ahul masyu ilal masajid. Ah, kecek kaki ko, ambo nan maanta ninyo salat bajamaah ka masjid, ka musala. Akhirnya lepas kita dari azab kubur. Lah nyo padia lalok. Ari kiamat, ibu kalua lo dari kubur, dikaluaan dek Allah, tanyo batanyo ibu, wirid Yasin ko, batamu kawan sinan. Rasonyo dalam kubur ko, raso awak lalok sanjo, jago pagi sajo yo. Acu itu urang baiak-baiak kalau lalok di kubur, Bu. Manunggu ari kiamat, lah baribu tahun dalam kubur, tapi raso lalok sanjo tasintak pagi. Sia tu? Urangnyo yang gemar bersedekah. Orang yang tidak memutuskan hubungan dengan Allah. Ado urang mamutuihkan hubungan dengan Allah? Ado. Singkek sajo caritonyo, manga? Urang nan maninggakan salat. Sedangkan Mi'raj, salat tu dijapuik. Ibu lai puaso bulan Ramadan? Lai. Nan ma nan sampai arato lai bazakat? Lai. Nan ma nan cukuik pitih lai pai haji? Katigo-tigo tu ndak bisa awak doh. Bazakat pitih ndak sampai. Naiak haji ndak cukuik biaya. Iya kan? Puaso ndak talok, dibayia pidiah dek awak lah gaek. Buliah ndak? Buliah. Tapi ibu sudah latiah dari kabun. Takalok ibu di kurisi sudah salat magrib. Ah, kecek ibu ka uda ibu, "Da, latiah bana ambo ah. Ambo lalok lah yo. Gantian ambo salat isya ko yo." Lai buliah? Ah, itulah rukun Islam nan harus awak mangarajoan. Ndak bisa diwakian. Basadakah bisa dikiriman ka kawan. Ya kan? Haji, ibu lah haji. Urang tuo ndak bisa haji, donyo miskin. Ibu mandaftar baliak. 10 tahun kalua lo nomor baliak. Buliah ndak haji nan kaduo tu diniakan untuak urang tuo? Buliah, badal haji namonyo. Ah, itu ka diaja lo siko informasi di Ustaz Zainal tadi, fikih haji, fikih taharah, fikih wuduak, fikih muamalah, fikih munakahah. Fikih munakahah tu paralu awak tahu. Bab itu, kadang-kadang urang kini nyo nikah sajo jo mintuonyo. Bininyo mati, mintuonyo ko mudo baru, "Mak, nikah sajo lah awak." Ah, mintuo ko amuah lo, ba mangko amuah dek samo ndak tahu. Buliah nikah jo mintuo? Indak. Tapi sabalun nikah awak jo anaknyo buliah. Jadi kalau nampak calon mintuo tu rancak, jan ditarimo sen untuak anaknyo tu, ambo jo amak sajo yo. Itu. Iya kan? Tapi kalau anaknyo lah dinikahi, ndak buliah induaknyo lai. Nah, zaman nagari lah tuo kini ko, Bu. Iya kan? Kalua beritanyo di HP, minantu bazina jo mintuo. Bara lah ka dosonyo tu. Menikah sajo ndak buliah doh. Apalagi berzina. Iya kan? Ah, tu ado lo ciek lai. Biaso se cium-cium pipi jo kakak ipar. Ndak buliah. Itu bukan mahram awak. Bini nan laki-laki tu kakak awak. Awak tingga jo kakak ko. Ah, cium-cium pipi jo uda tu ndak buliah. Iya kan? Itu bukan mahram awak. Lai tadanga di kalian tu? Nah, itu. Jan sembarang se. Dunsanak ibu ciek, ndak buliah jo cium-cium pipi awak tu. jo dunsanak ibu buliah nikah. Di adaik awak nan tak buliah, di agamo buliah. Tanyolah jo Pak KUA ko. Kalau ndak tahu lo Pak KUA, percuma sajo jadi KUA tu. Ndak buliah nikah dunsanak ibu, ah, ndak tahu nyo tu. Barati nyo ndak baraja fikih munakah. Ah, itu nan ka dikambangan di Musala An-Nur ko. Tapi butuh biaya. Atau mangko dimintaan infak. Jadi, ibu jan kesal, saya infak ka infak sajo di musajik ko mah, jan. Agamo ko paralu pitih, Bu. Bu, samaso Nabi, sia sumber dana Nabi untuak mangambangan Islam? Partamo, istri baliau, Ibu Khadijah. Nan kaduo, Abdurrahman bin Auf, sahabat nan dijamin masuak sarugo, nan kayo gadang. Nan katigo, minantu baliau, Utsman bin Affan, tu urang kayo. Jadi, sumber dana Nabi tu banyak tu. Bitu jo awak ka mamparajai agamo tu kini, guru tu diagiah honornyo, sabab guru ndak sorang jo nan malaikat tu, Pak. Tanyolah di Pasaman ko, ustad-ustad, ado nan dari malaikat? Indak, Pak. Pak KUA ko kalau ndak diagiah gaji dek Kementerian Agamo, Pak, nyo ndak masuak se karajo tu. Nah, ba mangko amuah urang karajo, karano diagiah gaji. Ibu murah mantesnyo pangurus musajik ko, undang ustad dari Jakarta tu jan diagiah. Agiah se nasi saparuik alah mah. Sakali tu iyo ndak ka nyo tanyoan tu doh, kan? Baisuak nyo diundang baliak. Kalian urang Galadi tu sinan. Bara ongkos ambo ka Pasaman tu, ndak kalian bayia doh. Ya kan? Ah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Bu, ibu amuah ndak balaki jo urang laki-laki ndak karajo? Ilia mudiak se karajonyo tu badomino jo bakoa. Lai amuah ibu? Indak kan? Ha, ambo kan lah gaek lah 73, banyak juo urang amuah mampalaki ambo lai. Karano padok ambo ado. Pensiun karajo ado, ya kan? Rasaki diagiah dek Allah baliak mangaji ado. Jadi kalau ado ustad kamatian bini malamar ibu, tarimo sajolah. Ya kan? Lai ado bapitihnyo tu mah. Ya kan? Kalau ambo indak lai, ambo lah gaek. Lah 73. Ya kan? Ambo tanyo ka cucu ambo mah, ado cucu ambo di SD. Nyo ka neneknyo nan maningga ko bauci. Ha, namonyo Alia, Alia. Kito cari uci baru jo. Tidak boleh, berarti Antan berkhianat kepada uci. Untuk apa beristri lagi? Umur sudah 72 aja. Tu cucu ambo tu. Nan kaduo, Bu, mangko ndak amuah ambo babini. Kan banyak ambo caliak padusi ko dalam pangajian, nah. Jan lai ka sarupo, mirip se ndak ado jo bini ambo. Bini ambo tu rancak, Bu. Tapi manuruik ambo, manuruik pandang mato ambo, ambo ndak mintak parsetujuan ibu doh. Ambo tunjuakan ciri-cirinyo buliah. Beko ibu nilai sadi. Iduangnyo co dasun tungga. Bawang putiah. Baa dasun tungga tu, Pak Ustaz? Antaro pesek jo mancuang. Kalau mancuang nah co iduang Balando, ndak lo rancak doh, bengkok lo batangnyo. Bibianyo tipih asam sauleh, bulu mato samuik baririang, daguaknyo labah tagantuang. Ambuak garitiang kalau galaknyo bapiciang tu. Ah, itu nan tak ado kini lai. Ambo caliak-caliak kama ambo mangaji, ndak ado nan mirip jo inyo. Lai sehat sajo, Bu? Lai balaki? Ah, kaitannyo infak awak tadi. Kan infak awak tadi, kan? Ah, kaitannyo jo mi'raj. Mi'raj tu kan Nabi manarimo parentah salat. Salat tu ndak bisa diwakiakan. Jadi, urang nan tak salat, putuih hubuangannyo jo Allah. Ya kan? Pabilo nyo mambaco ihdinas siratal mustaqim? Pabilo nyo mambaco iyyaka na'budu wa iyya, pabilo nyo mambaco rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni, pabilo urang ndak salat mambaco itu? Jadi urang ndak salat, putuih hubungannyo jo Allah. Apo nan nyo paraluan di dunia ko nan maagiah tapi nyo barani mamutuihan hubungan jo Allah. Atau ko gadang dosonyo ndak salat. Nah, jadi ibu-ibu nan basadakah tadi, kalau ndak salat, itu hanyo pujian manusia dapek. Sadakah ibu tu ndak diagiah pahalo. Kenapa? Amalan utama itu salat. Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Mulo-mulo amal nanti dipareso setelah awak kalua dari kubua ari kiamat, salat. Alun amalan nan lain. Iza saluha, fasaluha sairu amalih. Kalau ditarimo amal salat, ditarimo sadakah, ditarimo haji, ditarimo puaso. Jadi salat nan manyampaikan amal nan lain. Dan salat itu indak diantaan dek Jibril tu, tapi dijapuik dek Nabi. Ah, itu bedanyo. Maka salat itu dialog. Apa dialognya? Sampai kini itu yang kita baca. Ketika Nabi hadir di langit yang ketujuh, melihat kebesaran Allah, beliau memuji Allah. Apa kata Nabi? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatul lillah." Tu mamuji Allah tu, Bu. Ah, jawek Allah ka Nabi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Lai ado untuak awak itu tu? Indak, Bu, untuak Nabi sajo nyo. "Selamat engkau, wahai Nabi, warahmatullahi wabarakatuh." Akan saketek antaronyo tu doh, takana dinyo urang mukmin di kapa, takana dinyo urang mukmin di Ujuang Gadiang, takana dinyo urang mukmin di Kinali, takana dinyo urang mukmin di Sungai Aua, takana dinyo urang mukmin di Madinah Natal, takana dinyo urang mukmin di Kajai, di Sinuruik. Tu Pasaman Barat sinan ambo sabuik tu. Baa mangko tahu, Ustaz? Ambo lah, ambo jajah Pasaman ko sadonyo. Ketika Bapak Bupati, Bapak Baharudin Raaban. Lai iduik jo gaek tu? Ah, iyolah panjang na umua. Urang sagaek itu lah patuik mati sana. Ya kan? Kalahiran 45. Ha. Bara tahun tuo lah dari ambo tu? Ambo ka tahun 52. 7 tahun, Pak. Ustaz lah 73, lah patuik jo mati tu. Iyo. Indak ibo ge ati ambo doh, Ustaz lah patuik mati lo, Mak. Indak. Indak ibo ati ambo doh. Karano umua 73 tu lah patuik mati. Ha. Kalau manikah ambo baliak, nikah tu jo nan gak mudo. Kalau nan gaek nan lah maunjua-unjua ko, baa jo ka manikahnyo lai. Ya kan? Ha, tu. Jadi salat ni ndak boleh dipermainkan, karena dia dijemput oleh Nabi. Karena itu alat komunikasi kita dengan Allah. Tatumbuak galah kanapa, tasorong bajak ka batu, patah tungkek basilakan. Ado problem dalam kehidupan awak, ndak ada tempat mengadu selain salat sunat dua rakaat kepada Allah. Itu solusinya. Jan kalian nan mudo-mudo ko, ado masalah di rumah tanggo, awak pai ka karaoke, awak pai ka orgen tunggal, tangah malam tari triping pakai sarawa kotok sajo. Iya kan? Itu jalan syaitan. Jalan yang lurus itu mendekatkan diri kepada Allah. Ah, itulah nan dijapuik Nabi Mi'raj. Nah, jadi kalau ambo simpulkan kaji ko, bisa terwujud cita-cita pengurus tadi kalau ditunjang oleh wali murid. Ya ndak? Bisa terwujud kalau dananya cukup. Bu, urang manyarah anaknyo S1, S2, Bu. Tu ado sawah tagadai. Kabun sawit tajua. Supayo anaknyo berpendidikan tinggi. Tapi banyak juga ibu-ibu urang Islam, nyo naiakan uang mangaji di guru TPA, nyo suruah baranti. Lah jadi yang mangaji tu aja. Naiak lah uang TPA bagai. Kalau anak kito sakolah tinggi, nyo batitel, lai nyo tanyo dek malaikat di kubua nanti, "Man titeluka?" aja. Ndak ada. Sadang urang nan dakek jo awak se ndak tanyo malaikat dalam kubua tu. Misalnyo apak maningga tu, masuak kubua. Ah, kecek malaikat, "Man binituka?" Ah, kecek apak, "Rostini." Karano namo bini Ros, lai ka ado itu? Ndak. Nan kaduo, kadang-kadang titel ko kini untuak gagah-gagahan. Nyo bali se kesarjanaan tu, Pak, pitihnyo banyak. Sabanta baru nyo lah profesor se. Iya kan? Ado lo ciek lai nan aneh. Lai amuah ibu mandanga carito ko? Ado sopir camat. Pulanglah mamaknyo dari Jakarta. "Yuang, di ma ang karajo, Yuang?" "Ambo pagawai negeri golongan satu, Mak Niang." "Di ma?" "Mambawa oto camaik." "Bara gaji ang?" "Sangkek tu gaji 15 ribu tu." "Pabilo ang ka kayo tu 15 ribu gaji?" "Jadi, ba, Mak Niang, pailah jo Mak Niang ka Jakarta." Diaja manggaleh. Ah, manggaleh lah nyo jo Mak Niang nyo di Tanah Abang. Nyo minta berhenti dengan hormat. Tapi ratak tangannyo yo manggaleh, Pak. Sabanta lah kayo lah nyo. 10 taun lah kayo. Nyo bali rumah di Pondok Indah. Pondok Indah tu rumah-rumah urang dosen, guru besar, orang-orang kaya, urang bertitel sinan, profesor, ya kan, awak namo Sahbudin sajo. Tamaik SMP. Ya kan? Ah, manjago gengsi, nyo bali papan namo. Nyo agiah papan namo tu nan dari perak rancak tu. Dr. Sahbudin, M.Sc. Ya kan? Kemudian, pailah ayahnyo bakunjuang ka Jakarta ko. Nyo tunjuakan di adiak, "Ma rumah Ajo ang, Yuang?" "Ko rumah Ajo." Nyo caliak di ayahnyo. "Ajo ang kan Sahbudin se namonyo. Ndak ado ge nyo doktor ko doh, M.Sc. Iko rumahnyo, Yah." Ah, ketuk pintu, bel ya. Kalau rumah mewah tu kan pakai bel. Kalua Sahbudin ko. "Masuaklah, Yah." Lah sudah makan jo minum, ndak saba ayahnyo ko doh. "Yuang, kuliah waang di Jakarta ko sambia manggaleh." "Baa lo ka kuliah, Yah? Awak tamaik SMP nyo." "Nan kuliah tu urang tamaik SMA, Yah. Abang ko lah doktor je waang." "Itu ndak doktor artinyo tu doh, Yah. Tu untuak gengsi tu nyo. Dr. tu di sini rumah. Sahbudin, M.Sc., mantan sopir camat." Jadi, kadang-kadang urang batitel ko ndak picayo se awak tu, Pak. Ado nan nyo buek-buek se model itu. MM lah nyo, kiro ndak master manajemen doh, Malin Marajo. Jadi, titel tu ndak ka ditanyo malaikat di dalam kubur. Ya kan? Jadi, saya ajak anak-anak saya, ibu muda, ibu-ibu nan umua 50 ka bawah tu anak ambo tu. Itu kan ibu produktif baru tu, bisa aja baranak tu. Iya kan? Jangan sia-siakan pendidikan anak mengenai agama. Anak yang pandai agama akan jadi mutiara indah dalam kehidupan ibu, dunia dan akhirat. Tapi kalau anak ndak tahu jo agamo, jadi pejabatnyo, ibu mati, batunggu inyo dari Jerman karano nyo dinas sinan. Tibo inyo di Padang, lah 2 ari mayik manunggu, nyo onggok pitih ka urang kampuang. "Ambo ka pai rapek ka Bulando, ambo takaja, ako pitih salanggaran se lah mayik amak ambo," cek. Untuak anak sarupo itu ditunggu tu. Itu anak ndak mangarati jo agamo. Jadi, saya sarankan, pertama, ibu-ibu yang barado di kapa, kapa ko namo jorong ko namo? Nagari. Asa iyo sakato salah. Jan ado jo kito nan basalisiah paham. Sanang ndak sanang antaro ciek jo nan lain. Namonyo SMS. Jadi, kalau kita bersama-sama, program Ustadz Zainal ko pasti akan jalan. Ya kan? Kita punya Kemenag, kita punya Pak KUA dan segala macam. Sakini tu, diundang baliau, lah nyo bao Al-Quran sakali. Ya kan? Tapi Al-Quran ko ampek namonyo, ingek tu. Pertama Al-Quran, kedua Alkitab, yang ketiga Az-Zikru, yang keempat Al-Furqan. Ya kan? Apa itu Al-Quran? Yang dibaca. Kalau ndak dipelajari, lai bisa dibaco? Nah, itu gunonyo anak ibu-ibu muda belajar di TPQ ko. Yang kedua, Az-Zikru, yang diingat. Ya kan? Alah nyo apal lo Al-Quran tu, sambia duduak sajo di ma bisa nyo ulang. Hal ataka haditsul ghasyiyah, wujuhu yauma'idzin khasyi'ah, amilatun nasibah, tasla naran hamiyah, tusqa min ainin aniyah, laisa lahum ta'amun illa min dhari', la yusminu wa la alai min ju'. Kini dari ketek diaja anak, sarupo cucu ambo tadi. Tu anak Ustaz Zainal tu. Nan mangaji baduo tadi. Ha. Sarupo itu anak cucu awak sadonyo andak siko. Lai saiyo apak jo ambo tu. Akan dia menjadi yang terhormat di dunia, menjadi yang terhormat di akhirat. Anak yang pandai ngaji, karena bapak dan ibu jo guru saide maaja, nyo lakekan mahkota emas nanti di kepala ibu di akhirat. Ibu maniti siratal mustaqim, nyo bimbiang dek anak tu. Bu! Pak! Di kapa ko ado ndak serangga namonyo sirangkak? Lai. Kalau di kampuang kami, sirangkak namonyo, siko a namonyo? Kapitiang. Nah, jadi kapitiang ko satolah taluanyo manateh, batanyonyo ka anaknyo, "Yuang, iyo, sajak ang kalua dari talua lai ang paratian ayah?" "Lai, Yah." "Baa ayah nampak?" "Ayah madok ka Simpang Tigo, tapi jalan ayah ka Luak Nan Duo je." Sirangkak kan itu jalan. Lai tahu ang mangko co iko jalan ayah ko? Ndak tahu kami, kami baru lahia baru. Iko dek kakeh ang salah didik. Kini ayah ka mati lai, nak. Kok baraja ang bajalan, jan ditiru jalan ayah yo. Kama madok ka sinan malangkah di, kecek apak sirangkak ko. Lah mati apaknyo, lai barubah jalannyo sampai kini? Ingin ibu anak ibu co sirangkak tu? Apa dia salah. Bak kato inyo, jan dididik dengan Al-Quran. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ya hayy ya qayyum, ya badi'us samawati wal ard, ya malikal mulki, ya zal jalali wal ikram. Ya Allah yang Maha Agung, pada hari ini kami jamaah Musala An-Nur, ya Allah, memanjatkan doa ke hadirat-Mu, menyampaikan harapan dari lubuk hati kami, bahwa sebentar ini kami bersilaturahmi dalam membaca sejarah Rasulullah menerima perintah salat 1500 tahun yang lalu. Ya Allah, jadikanlah kami sebagai umat-Nya yang taat mendirikan salat, ya Allah. Dan dapat pula salat yang kami dirikan itu mencegah diri kami dari perbuatan yang keji dan yang mungkar. Ya Allah, terimalah amal kami. Sekarang kami berada di bulan Rajab. Berikanlah kami kehidupan sampai di bulan Sa'ban, dan sampaikan pula kami hidup di bulan Ramadan, dapat kami berpuasa di Ramadan yang akan datang. Ya Allah, ampunkan dosa ibunda kami, ayah kami, ya Allah. Terimalah beliau sebagai hamba yang telah Engkau ampunkan. Bagi orang tua kami yang telah meninggal, ya Allah, jadikanlah kuburnya raudhatan min riyadil jannah, Lepaskan beliau dari fitnah kubur dan azab neraka. Masukkanlah kedua orang tua kami ke dalam sorga-Mu, ya Allah. Bagi orang tua kami yang masih hidup, ya Allah, berilah beliau kesehatan untuk beribadah. Ya Allah, jadikanlah anak keturunan kami yang laki-laki menjadi anak yang saleh. Anak keturunan kami yang perempuan, anak yang salehah. Mudahkan urusan kami di kampung kami ini, ya Allah. Bangunkanlah jembatan hati dalam hati penduduk kami, ya Allah. Hendaknya penduduk kami ini seia sekata membangun negeri, membangun sekolah, dan membangun karakter anak menjadi anak saleh. Jauhkan orang-orang kampung kami ini dari perpecahan, ya Allah. Kuatkan persatuan mereka, jalinkan ukhuwah Islamiyah, bangunkan mereka dengan jembatan hati yang kokoh antara yang satu dengan yang lain. Ya Allah, andaikan ada saudara kami yang bersalah kepada kami, kami tanpa diminta, minta maaf, kami sudah memaafkannya, ya Allah. Bagi saudara kami yang sedang sakit, sembuhkanlah, ya Allah. Karena umumnya kami di sini berkebun sawit, ya Allah. Jadikanlah kebun sawit kami subur, banyakkan buahnya, dan mahalkan harganya, ya Allah. Sebahagian rezeki yang Engkau berikan itu, insya Allah akan kami pergunakan untuk kemajuan agama, ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك علما نافعا وتوبة نصوحا وعملا متقبلا وشرا بعيدا وخيرا قريبا وتجارة لن تبورا يا عالم ما في الصدور وألحقنا بالصالحين وتوفنا من المسلمين. ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم. تقبل يا كريم. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.